¿Quién vive? ¿Por qué no le das fuertes palmas al Rey de Reyes, Señor de Señores, en esta hermosa noche, mi hermano? Aleluya. Gloria a Dios. Saludar a nuestro pastor que nos está visitando, mi hermano. Kim Shun King, si no me equivoco, ¿no? ¿Sí? No puedo pronunciar, mi hermano, pero dice la palabra de Dios, mi hermano. Cuando nosotros podemos estar llenos del Espíritu Santo, vamos a hablar en nuevas lenguas, dice mi hermano. Amén. Así que, mi hermano, en esta hermosa noche, mi hermano, gózate de la presencia del Señor. Que el Espíritu Santo, mi hermano, pueda ser utilizado en tu vida. Amén o no amén. ¿Cuántos queremos ser llenos del Espíritu Santo? Sí, hay poder en el nombre de Jesús. Hay poder en el nombre de Jesús, mi hermano. Amén. Aleluya. Bien, mi hermano, vamos a alabar unas par de alabanzas, mi hermano. Y regocíjate, mi hermano. Aleluya. Gloria a Dios. El Espíritu de Dios está en este lugar. ¿Por qué no levantas tu mano, iglesia, ahí donde tú estás? El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar. Sí, Señor. Está aquí para liberar. Está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Dios está en este lugar. Alaba la iglesia. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar. Sí, Señor. Está aquí para liberar. Está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. ¿Por qué no le dices, muévete en mi iglesia? Muévete en mí. Sí, Señor, Padre Santo. Muévete. Muévete más, Señor. Toca mi mente y mi corazón. Llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Aleluya, Padre. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón. Llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar. Está aquí para liberar. Está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Levanta tu mano, iglesia. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón. Llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón. Llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévetenos más, Señor. Dios Más, Espíritu, más, muévete en llena. mí. Aleluya. Sí, Señor, Padre Santo. Muévete en esta hermosa noche. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Sí, Señor. Amén, amén, aleluya, gloria a Dios. A su nombre. ¿Quién vive? ¿Cuántos estamos alegres en esta noche? Amén. Aleluya. ¿Cuántos victoriosos hay en esta noche? Sí, Señor. Hay victoria. El Señor te ha dado el poder, la autoridad, mi hermano. Amén. Aleluya, gloria a Dios. Vamos a alabar una alabanza más, mi hermano. Aleluya. Sí, Señor. Yo he creído en un poder que no se toca. Yo he creído en un poder que no se ve. Yo he creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. Yo he creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. A su nombre, iglesia. ¿Quién vive? Sí, Señor. Dice así, iglesia. Yo he creído en un poder que no se toca. Yo he creído en un poder que no se ve. Yo he creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. Yo he creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. Tú has creído, tú has creído en un poder que no se toca. Tú has creído en un poder que no se ve. Tú has creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. Tú has creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. Hemos creído en un poder que no se toca. Aleluya. Hemos creído en un poder que no se ve. Hemos creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. Hemos creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. Que no se toca. Hemos creído en un poder que no se ve. Hemos creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. Hemos creído en un poder que no se toca ni se ve, pero se siente dentro de mi corazón. Aleluya, gloria a Dios. Gózate en esta hermosa noche, mi hermano. Iglesia del Señor, alaba a Dios. Suceden cosas maravillosas cuando la iglesia del Señor alaba a Dios. Suceden cosas maravillosas. Hay sanidad, liberación. Se siente la bendición. Hay sanidad, liberación. Se siente tu bendición. Cuando la iglesia del Señor alaba a Dios, suceden cosas maravillosas. Cuando la iglesia del Señor alaba a Dios, suceden cosas maravillosas. Levanta tu mano, hay sanidad, liberación. Se siente A su nombre. Que vive, iglesia. Aleluya. El hombre de Galilea va pasando ya. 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 Déjalo que te toque, déjalo que te toque, déjalo que te toque y recibe tu bendición. Déjalo que te toque, déjalo que te toque, déjalo que te toque y recibe su bendición. Aleluya. El hombre de Galilea va pasando ya. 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 Déjalo que te toque, déjalo que te toque, déjalo que te toque y recibe la bendición. Déjalo que te toque, déjalo que te toque, déjalo que te toque y recibe su bendición. Aleluya, sí Señor. Un grito de júbilo, iglesia. Aleluya. Levanta tu mano. Ven, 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 Espíritu Divino. Ven, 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 acércate a mí. Ven, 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 Espíritu Divino. Ven, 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 acércate a mí. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Ven, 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 Espíritu Divino. Ven, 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 acércate a mí. Ven, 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 Espíritu Divino. Ven, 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 acércate a mí. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Aleluya. Sí, Señor. A ti te pregunto, iglesia. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. No podrá el enemigo vencer con nuestras almas, porque hay victoria, porque hay victoria, porque hay victoria en la sangre de Jesús. Porque hay victoria, porque hay victoria, porque hay victoria en la sangre de Jesús. La iglesia, hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. No podrá el enemigo vencer con nuestras almas, porque hay victoria, porque hay victoria, porque hay victoria en la sangre de Jesús. Porque hay victoria, porque hay victoria, porque hay victoria en la sangre de Jesús. Aleluya, gloria a Dios, a su nombre, quien vive. Aleluya. Sigo escalando peldaños, sigo mirando esa cruz. Sigamos el camino angosto. Alaba a la iglesia. Cristo es mucho mejor. Cristo es mucho mejor. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Levanta tu mano, ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Sí, Señor, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. A su nombre, iglesia. ¿Quién vive? Un grito de júbilo. Aleluya, gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. ¿Cuántos están contentos? Aleluya, nos gozamos en el Señor. Tomen asiento más, hermanos. Voy a rogar al pastor Constancio que pueda pasar aquí, que también va a dar la bienvenida a todos los hermanos, los visitantes en general. Pastor. Bendito sea el Señor. Bueno, estamos en una noche especial. Por la gracia del Señor que Dios nos permitió reunirnos de esta manera. Entonces, bueno, aquí nos presencian ciudadanos, siervos de Dios de Corea del Sur. Y es una bendición todos nosotros quienes estamos presentes recibirlas con un voto de aplauso. Amén. Glorias a Dios. Gracias, Señor. Son bienvenidos, pastores. Somos una familia en Cristo y por tanto disfrutemos la presencia del Señor. Sé que son instrumentados y son bienvenidos a la casa del Señor, el tabernáculo. Amén. Y también damos la bienvenida al grupo folclórico de la paz de la iglesia. Bueno, Buenas Nuevas, ¿no? También están de Oruro, de la iglesia Buenas Nuevas. Bueno, que Dios nos bendiga y son bienvenidos, bienvenidos todos a este lugar que es denominado Iglesia El Tabernáculo. A pesar de los percances que han sufrido, ¿no? El grupo que han venido, bueno, por la gracia del Señor ellos están aquí. Bueno, agradecemos a Dios. Seguramente nos van a decir algo ha ocurrido, pero el milagro de Dios no podía faltar. Bendito sea el Señor. Y todas las congregaciones, nuestros hermanos de la iglesia Maná de Vida, Ebenezer, Misión Celestial y otras iglesias son bienvenidos a la casa del Señor. Somos una familia que compartamos con el Señor de una manera especial. Bendito sea el Señor. Mientras vamos a rogar que puedan instalarse Canto Esperanza, que nos presencia aquí. Bendito sea el Señor. Aleluya. Y vamos a rogar también a nuestro hermano que es pastor Juan Carlos, quien es el coordinador de los siervos de Dios. Entonces vamos a pedir que pase, por favor, que también nos va a saludar. Pastor Juan Carlos, por favor, pase. Gracias. Buenas noches, hermanos y hermanas, ¿no? También gracias, Pastor Constancio Mamani, ¿no? También me invita, ¿no? Nos invita a la Iglesia Misión Buenas Nuevas. También nos visita, ¿no? El pastor Kim Kim Soo, ¿no? De Corea, también acompañante, ¿no? El pastor Andrés Lim, Que está pastoreando, ¿no? En la ciudad de La Paz. Y agradezco, ¿no? También por toda esta fiesta, ¿no? Que estamos realizando y también, ¿no? Más que todo, ¿no? Por la palabra de Dios que hoy ha traído, ¿no? Un mensaje de mucha bendición, ¿no? Nuestro expositor. Y él viene desde muy lejos, ¿no? Aquí para transmitir, ¿no? El corazón de Dios. Y de verdad, también, ¿no? Con la iglesia del Tabernáculo, ¿no? Estamos agradecidos por abrirnos las puertas y también por invitarnos, ¿no? Muchas gracias y con todos, ¿no? Y muchas gracias, Pastor Constancio. Amén. Dios le bendiga, Dios le bendiga. Bendito sea el Señor. Bueno, nuestros pastores en el momento de la palabra nos van a saludar por cuestión de tiempo, un poquito vamos a simplificar y vamos a dar espacio a nuestros hermanos del grupo Canto Esperanza. Que Dios les bendiga, son bienvenidos a este lugar y el micrófono pueden usarlo. Que Dios les bendiga. Sí. 1, 2, 3, sí. Muy buenas noches, agradecidos a Dios de estar también en este lugar, en esta casa de oración. Así también nosotros somos el grupo Canto de Esperanza. Venimos desde La Paz a poder compartir también alabanza con todos ustedes. Sí, esta primera alabanza que queremos compartir con todos ustedes lleva por título Sé fuerte. Su sentido, siempre habrá un te quiero y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando sientas que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, hijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando sientas que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, hijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste. Quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Dios quiere enseñar en tu vida que si tú no tienes a Jesucristo en tu corazón, difícilmente tú vas a poder ser fuerte. Pero está ahí Jesucristo para cuidar tu vida, para levantar tu alma. Muchas gracias. Esta alabanza quisiéramos cantar con todos ustedes. Yo sé que lo conocen porque es muy conocida esta alabanza. Al cantar esta alabanza realmente pienso en mi corazón y digo, ¿qué es el hombre sin Dios? No es nada. Al mirar los cielos, la luna y las estrellas, me pregunto, ¿qué es el hombre si no tiene a Jesucristo en su corazón? Realmente no es nada. Esta alabanza que dice el Salmo 8, amén, podamos compartir todos también. Muy bien, a ver, nos acompaña con las palmas a este ritmo. A ver, vamos al ritmo. Eso es, muy bien. Vamos, cantamos juntos, ¿está bien? Oh Jehová, Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra. Aleluya. Oh Jehová, Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra. Aleluya. Dios Vamos a cantar una última alabanza. Vamos a cantar juntamente con ustedes. Una pequeña pausa. Gloria a Dios. Vamos a ofrendar al Señor mientras una alabanza más lo hacen, y voy a rogar a nuestras hermanas panderetistas, hermana María y hermana Magalí, puedan ponerse aquí adelante con los alfolís. Si estamos aquí, y si no es a Magalí, hermana Keila, por favor. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Aleluya. Con todo corazón. No es dar al Señor o ofrendar al Señor, es, hermanos, para recibir la bendición. Bendito sea el Señor. Adelante, mis hermanos. Muchas gracias. Vamos a seguir con una canción más. Quisiéramos alabar juntos en esta noche también la alabanza que titula Clama a mí. Quienes conocen esa canción, levanten la mano. Muy bien, amén. Vamos a cantar todos entonces. ¿Está bien? A ver qué tal si practicamos un poco. ¿Cómo es? Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. Ahora todos ustedes, solitos. A ver, solos. 2, 3. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. Muy bien, cantamos entonces. Cantamos todos. A ver, a ver. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. Ahora solitos. ¿No quieren clamar a Dios? Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Muchas gracias. Muchas gracias. Aleluya, aplaudimos a nuestro Dios. Bendito sea el Señor. Toda la honra, la gloria es para nuestro Dios. ¿Cuántos decimos amén? ¿Cuántos queremos escuchar la palabra poderosa del Dios vivo? ¿Cuántos quieren recibir los milagros de Dios? A ver, levanten la mano los que han venido enfermos. Enfermos. Cree, te irás sano. Cree solamente, dijo Jesucristo nuestro Señor. Y por tanto, hermanos, vamos a tener la palabra del Señor. Para el mismo vamos a invitar a nuestros pastores misioneros de Corea del Sur. Está nuestro pastor Andrés Lim. Y quien va a predicar es el pastor Kisung Kim. Oh, difícil de pronunciar. Bendito sea el Señor. Así es que aplaudimos a nuestro Dios y vamos a invitar que pasen nuestros pastores que nos va a compartir la palabra. Aleluya. Allin ch'isi tukuypaj waqemasis. Sinchi kusisqa kani riqsisqaykichismanta. Qhawarisunchis Bibliata, Bibliayoqchu kashankichis waqemasis. Diapositivata wakichiwaqchischu. Ñuqa wakichini huk videota huch'illata qhawarinaykichispaq. Primero ñawirisunchis Bibliata. San Mateo 11 t'aqayninpi 12 chisllayninta ñawirisunchis. Juan Bautista hamusqanmanta pacha Diospaj hanaq pacha reynonqa atiyniyuqkunaq kallpanpaq mit'asqan runastaq chay reynota kallpawan hap'inku. Kuna huk videota qhawarichisqaykichis. Allintachu qhawarinkichis kay videota? Corea del Sur suyuyku colonizasqa karqa. Chay suyuqa sinchi hatun huk guerrata ruwarqa Corea suyuwan. Estados Unidos bombata chuqarqa Japonpi. Chaymantaqa librasqa karqayku Japonmanta. Chaymantaqa Japonmanta t'akakuspa coreanos t'ukurirqanku libres kayku nispa. Pero mana hinachu karqa. Wawqi mas Corea del Sur, Corea del Norte maqanakupi kasharqanku guerrapi. Chay guerra niqtaqa Corea del Norte, Corea del Sur wawqi mas q'ala t'unasqa karqa. Uj 1960 watapi. Ñuqapis internetpi qhawarispa Boliviamanta qullqi hap'iyninta 3400 qullqita hap'inku. Pero chay pacha Coreapi sinchi llarqhaypi kasharqayku. Tukuy suyusman rispa mana mayqin suyupis karqachu chay $50 hap'iyniyuq, Coreapi $50 la hap'isarqanku. Pero kunan iskay waranqa 2022 watapi kunan capitalnin kashan $35,000. Imaynatataq Corea hinata thaskiri ñawpaqman? Pero kay karqa waq runas uj hina t'ukuyniyuq paykunaq t'ukuyninrayku. Kaypi karqa uj runa Coreata ñawpaqman thaskirichirqa. Kay runaqtaqa karqa empresa Hyundai nisqa. Kay edificioqa sinchi hatun, sinchi patapi karqa. Qankuna riqsinkichu hayk'a pisumantachu kashan kay edificio? Chunka 122 pisuyuq kashan. Kay pachapi kunan kashan edificio sinchi hatun Dubai suyupi. Chay Dubai edificiotapis coreanos ruwanku. Qankunachus campamento mundialman Coreaman rinkichisman chaypiqa kay 2023 ruwakunqa. Ñuqa qankunata invitasaykichis, chayman pusasqaykichis kay edificiota riqsinaykichispaq. Qankuna uj killata purispapis chay ladutaqa mana atiwaqchischu riqsiyta q'alataqa. Chay pataq kaq pisunpi tukukuyninpi tiyan uj qhawanapaq nisqa mirador sutiyuq. Chay pataman chayanapaq ascensorpi rinanchis tiyan. Chaypi $50 cobranku. Qankuna campamento 2023 kanqa Coreaman chayman rinki chayqa, qankunata ñuqa invitasaykichis chay edificiota riqsinaykichispaq. Hamuychis ari. Ari qankuna riqsinaykichis tiyan Coreata. Chantapis Kay runa Coreapi ruwarqa, Coreapi. Kallantaj uj runa Coreapi ruwaj kaj. Coreapi sinchi ñak'ariy tiempopi kasarqa chayqa, kay karqa uj presidente chay pachapi. Chay presidenteqa sumaj t'ukurej munaynin karqa. Payqa munarqa tukuy coreanos allin mikhunankuta. Chay pachaqa sinchi llarqhaypi kasarqanku. Chantapis Corea suyuqa 70 jina kashan qaqalla, mana tarpunapaj ancha jatun jallp'anchu. Guerra nejta Coreaqa q'alata tukuchisqa. Chanta ni uchhikallanpis kapurqachu ñawpaqman thaskirinankupaj. Pero ñuqa Boliviata uyarini ashkha material nin tiyan, tiyan minerales nin, tiyan qoris nin, chantapis gas nin tiyan, chantapis cocata tarpunku, cafeyta tarpullankutaj. Chantapis asqha qullqiyuq kanku. Ñuqapis kay Boliviata qhawarispa, sinchi k'acha paseanapaj kashan, turístico lugar kay pachamanta kashan. Ñuqa rini Yungasman rini, sinchi k'achapuni chay jallp'aqa, sinchi qhawarirqani chayta. Ñuqa sinchi k'achatapuni kay pachamanta qhawarini Bolivia suyuta, qankuna riqsinkichis chayta. Ñuqa tukuy suyuman kay pachamanta rini, mana kanchu Bolivia hina sinchi k'acha jallp'a. Qankuna ma allinta chay yachankichischu, chiqapuni chari? Ha, kunan ñuqa chayta yachachaykichis qankunaman. Kay presidente Coreamantaqa sinchi munaynin karqa coreano allin mikhunankuta. Pero Coreapi mana karqachu minerales nin, ni karqachu ni imaymana lluqsinankupaq ñawpaqman. Pero Coreaqta karqa uj yachaynin, uj atiynin. A ver, uy. Ñuqa uyarini kay Boliviapi 12 millones runasniyuq kasqanta. Ñuqa pero uyarini Boliviamantaqa 10 kuti astawan hatun Bolivia kasqanta Coreamantaqa. Chayrayku chay tiempopiqa ñuqaykuqa runasta urqhurqayku jallp'aykumanta. Ñuqanchis dolaresta ganasunchis Coreapaq nispa, hinata chay presidenteqa t'ukurerqa. Coreapi mana llank'ay karqachu. Chayrayku waj llaqtaspi, waj suyuspi dolaresta ganaspa Coreaman apamunqanku nispa. Hinata payqa t'ukurerqa runasta waj suyusman urqhunanpaq. Hinata kay presidenteqa llank'arerqa. Medio Orienteman runasta pusarqa. Chayrayku presidente ministrosninta wajyarqa. Tukuyta wajyaspa, uyariwaychis ñuqa sinchi dólares ganay munani. Chantapis munani coreanos, tukuy coreanos allin mikhunankuta. Kaypaqqa ñuqanchis llank'ananchis tiyan, Medio Oriente suyupi. Qankuna riychis chay Medio Orienteman. Chanta qankuna tukuy chayta qhawarispa willarawaykichis tiyan. Entonces ministrosninqa chayta uyarispa rirqanku Medio Orienteman. Chanta sumaq qhawarispa kutirimurqanku Coreaman presidenteman tukuy chayta willaj. Chantapis ministrosqa nirqanku, nirqanku mana haqaypi llank'ay atisunmanchu nispa. Ma atisunmanchu llank'ayta chaypiqa nispa. Imaraykutaq ma chaypi llank'ayta atisunmanchu, ñuqa dólares ganay munani nispa presidente nirqa. Ma presidente mana atikunchu chaypi llank'ayta nispa nirqanku. Kinsa niqta ma chaypi llank'ay atisunmanchu. Uj kaq sinchi q'uñi chay lugarqa. Temperaturanqa 60 patapi kashan, ma chaypi llank'ayta atisunmanchu nispa. Qankuna 60 grados pasan chayta llank'ay atiwaqchischu manachu? Sinchi q'uñi. Boliviapi mayk'aqta kashan sinchi q'uñi tiempo? Hayk'a gradospi kashan? Hayk'a gradosman wicharin? 35. 60 grados pasaytawan mana llank'ay atikunchu. Iskay kaq haqaypi mana yaku kanchu, ch'in pampa kashan. Ch'in pampapi mana yaku kanchu, imanata chaypi llank'asunman? Qankuna mana yakuwan tiyay atiwaqchischu? Mana chari, mana tiyay atikunchu. Kinsa kaq mana cerveza kanchu ni warmispis. Entonces, mana cerveza kanchu, mana warmi kanchu, imata chaypi llank'asunman? Trabajadoresqa wak suyusman rirqanku. Paykunaqa sinchita paykuna munarqanku llaqtankuta chayta, chaypaq paykuna munarqanku cervezata warmista qunqanankupaq. Chay ministros nirqanku mana atikunmanchu haqaypi llank'aytaqa nispa. Chanta presidente wak runata wajillarqataq. Kay Hyundai dueñota pay wajyarqa. Ñuqa 15 ministronita kachani haqayman mana llank'ay atinkumanchu haqaypi niwanku, pero ñuqa qampi confiani nispa nirqa. Ñuqa munayman qan rinaykita qhawar haqayta lugarta nispa. Qan riy allinta qhawarimuy haqaypi nispa payta nirqa. Ñuqa munani sinchi dolaresta Coreapaq. Tukuy coreanos allinta mikhunanku tiyan nispa nirqa payqa. Ñuqanchis sinchi pobrezapi nacikunchis, mana kayqa pecadochu. Pero ñuqanchis chay pobrezapi wañunchis chayqa, chayta wawasninchis saqisunchis chayqa pecado kashan. Pero kay pobrezata kay tiempo tukunanchis tiyan nispa presidente tukurirqa. Wañunanchiskama llank'asun chay Medio Orientepi chayqa mana kay pobrezata wawasninchisman saqisunchu. Chayrayku chay runa Chung sutiyuq Medio Orienteman rirqa. Chantapis wawqi masis chay runa Jun sutiyuq Medio Orienteman rispa 60 manta patapi karqa temperatura sinchi q'uñi. Cambiatinmanchu chay runaqa? Chay señor John Medio Orienteman rispaqa tifray atinmanchu karqa? Chay runa niqta imapis cambianmanchu? Chay wiraqocha Chen John rirqa Medio Orienteman qhawariq. Tukuy lado qhawarispa payqa kutirirqa presidenteman willaq. Presidentetaj nerqa, ah, Medio Orientemanta presidenteqa k'acha kashan nispa. Ah, presidente, chaypi ñuqanchis askha dolaresta ganasunchej. Manaña kay pobreza kanqachu. Chanta chay wiraqocha John ujinatataj ministrosmantaqa payqa nerqa presidenteman. Entonces presidente watorqa chay runa John sutiyojta. Ah, wiraqocha John, ñuqa uyarini jaqaypi sinchi q'oñi kasqanta, imaynata chaypi llank'ayatsunman nispa. Chay runataq nerqa, ah, señor presidente, chaypi llank'ayatsunman nispa. Ah, ñuqanchisqa p'unchayninta puñusun, ch'isintaq llank'asun, ch'isinqa fresquito. Orurupipis fresco, ch'isinqa. P'unchayninpi sinchi calor, pero ch'isinpiqa fresco kashan. Ah. Calor kajtinqa puñusunchis, pero ch'isinnejtaqa llank'arisunchis. Chay señor presidente nerqa, ah, chay Medio Orientepiqa allin kaj kashan chaypi construinanchispaj. Ima materialtataq necesitanchis chaypi construinanchispaj nerqa. Ah, necesitanchis arenata, rumita. Chay Medio Orientepiqa sinchi t'iyu tiyan, sinchi rumi tiyan. Tukuy ima chayqa kashan gratis, chaytaq uqhariyatsuman jasa. Chay Medio Oriente suyupipis 365 watata mana paranchu. 365 p'unchayta mana samaspa llank'ayta atsunman. Chay p'unchaypi ashkha dolaresta Coreaman atsuma apamuyta. Presidentetaq chayta uyarispa sinchi kusisqa kasarqa. Paykunaqa chay lugarman rirqanku, Medio Orienteman, ministrosnin chay wiraqochiwan. Ministros nispa qhawayninku hinataq kashan chay señor Johnpa qhawayninman. Ministros nerqanku mana atikunchu nispa, pero chay wiraqochi John atikun nerqa. Chaypi ujina kashan t'ukuynin ujmanta uj kajman. Presidente waturerqa chay wiraqocha Johnta, imaynatataq yakumanta ruwasunman, mana yaku kanchu nispa payta waturerqa. Kaytapis atsuma ñuqanchis solucionayta nerqa. Manapis yaku kanchu, pero marpi tiyan yaku, hatun qochapi tiyan yaku. Chay hatun qochamanta chay yakutaqa tifrasunchis. Arabia Saudita, Arabia Saudi suyupi ñuqanchis uj hatun instalación ruwasunchis chay yakuta tifrananchispaq. Chayta uyarispa presidente sinchi kusisqa kasarqa. Chay warmismanta cervezamanta imaynatataq chayta solucionasun nerqa. Ah, kayta ajinamanta ajinata chaytapis solución churasunman nispa nerqa. Trabajadores mana necesitankuchu warmispi ni cervezapi gastanankupaqqa. Entonces q'alata enterota qullqitaqa Coreaman chayachimunqanku. Chay hinamanta Medio Orienteman chay llank'ana chayarqa. Arabia Saudita suyupi chaypi kashan chay planta. Chaypi kachimanta misk'i yakuman tukuchij kashan chaypi. Chaymanta ashkha yaku yaykusan, chaymantataq tifrarisan misk'i yakuman tukuchisan. Chay chhika yakutaqa ujnejnata chay llaqtaman chayachisan, chaypi kashan tubo chay misk'i yakuta kachananpaq, apaykachananpaq. Chay uj kaj tubo astawan hatun chay camionetamanta kashan. Chay cemento tubipis 50 kilómetros hina kashan. Kay pachapi sinchi kaj construcción, sinchi kaj hatun kashan. Chayta qallarirqanku paykuna construyta chay Medio Oriente chawpipi. Cheqatapuni chay llank'anarayku Coreapi sinchi dolaresta ganay atirqanku. Imaraykutaq ñawpaqman Corea thaskiriy atirqa? Huk razonnin karqa. Chay runaspa t'ukuyninrayku paykuna ñawpaqta thaskiriy atirqanku. Arabia Saudita, Dubai, chaypi kashan mosoq puerto, chaytapis Coreallataq ruwan. Chay marpi huk puertota, hatun kaq puertota ruwarqa. Malasia llaqtapipis edificios hatun kaqta chay llaqtamanta ruwarqa. Chay Dubaipi kashan chay edificio hatun kaq chay llaqtamanta. Chay edificio 207 pisoyuq kashan. Singapur llaqtapipis kay edificiotapis Coreallataq ruwan. Chantapis kallantaq wakin runas Coreata t'unaq kaq. Pitaq kashan chaykuna? Chay ministros karqanku, ministro gobiernomanta. Chay ministros nirqanku temperatura niqta matikunchu, mana yaku kanchu, ma llank'ay atisunchikchu chaypiqa. Ma cervezapis kanchu, ni warmispis kanchu, chayrayku ma llank'ay atisunmanchu chaypi. Matikunchu, matikunchu, matikunchu. Wakin runas hina t'ukurirqanku. Chay pescado, chay chawllakuy sutikun. Chay pecerapi iwaspa 8 centímetrosta wiñanku. Chay chawllallataq mayupi iwaspa 15 centímetrosta paykuna wiñarinku. Chay chawllallataq hatun qochapi, hatun mayupi iwanchis chayqa 995 centímetrosta wiñarin. Chay chawlla maypichus iwanchis chayman hina wiñan, huch'iymanta hatunkama, hatun chawllakama. Chay runas Coreata qhipaman thaskichiy munarqanku Coreataqa. Chantapis kallanqataq Boliviapi qhipaman thaskichiy munaq runas. Chantapis kallantaq runas iglesianchista qhipaman thaskichiy munarqanku. Paykuna pitaq kashanku? Chay t'ukuyniyuq ma atikunchu hina t'ukurisanku. Chay ministros Coreamanta nirqanku sinchi q'uñi chayrayku ma atikunchu, mana yaku kanchu, ma llank'ay atikunchu. Ma cerveza ni warmis kanchu, imatataq chaypi llank'ankuman trabajadores, ma atikunchu, ma atikunchu. Hinata wakin runaspis hina t'ukuyniyuq kan, mana munay t'ukuyniyuq. Kunan ujllata niyta munaykichis. Kunan pacha Boliviaman chayuspa ujllata niyta munaykichis. Ñuqa munani chuqayta kay palabrata ma atikunchu nisqata. Cheqatapuni chuqanaykichis tiyan kay palabrata ma atikunchu nispa sunquykichispi kashan chayta. Chay t'ukuyniykichis tiyan ma atikunchu sunquykichispi kashan sinchi llaki chayamushallanpuni. Chay t'ukuy matikunchu, matinichu ruwayta nispa, chaytaqa supay, supay churaykun. Kunan ch'isipis kay t'ukuyta matikunchu nispa sonqoykichismanta choqaychis. ¿Entiendenkichischu? Tukuychu choqankichis kay t'ukuyta? Qankuna ukhupi sonqoykichispi, ya, qankuna chawpipi sonqoykichismanta pichu chay t'ukuyta choqankichis chay? Ah, ñuqapis choqani, matikunchu chayta choqani. Mana hina kaq tatarikunanta sinchi hatumanta sayarin chaytapis. Pachi, pachi. Chantapis tifrasunchis t'ukuyninchista. Chay wiraqocha chonchiyon hina t'ukurisunchis. Atikun, señor presidente, atikun nispa. Ah, p'unchaynin puñurispa ch'isintaq trabajaspa atikun. Mana yaku kanchu, pero chay hatun qocha yakuta misk'i yakuman tukuchisunchis. Atikun, atikun. Tukuy wawqimas ñuqa kikin parlariyatiwaqchichu, tukuy parlarisunchis uqllamanta. Atinkichischu qankunaqa? Boliviapi atikunchu? Nichu atikun? Atikun. Chayta uj similla nisun. Atikun. Ama atikunchu ruway qankuna kuni. Qankuna tukuy kallpaykichiswan chayta rimarinaykichis tiyan. Ujtawan, ujtawan rimarisunchis. Corea suyukuta fracasachiq kajqa, paykunaqa t'ukurirqanku mana atikunchu nispa. Tata Dios uj poderta qowanchis kay mundota tifrarinanchispaj. Chay wiraqocha John hina qankunatapis hinallatataj nisasunkichis. Tata Dios tukuy imaymana atiyta qowanchis. Pero ujkunaqa wisq'aykukunku huch'uy kawsaypi matikunchu nispa, mana ñawpaman thaskiy atinkuchu. Chay ministro Corea hina uj huch'uy kawsayllapi wisq'aykukurqanku y matikunchu nispa nirqanku paykunaqa. Chay hina runas Corea suyunchista hap'inkuman karqa chayqa, kunankama mana lluqsiy atsumanchu karqa chay llarqhaymanta, chay ñak'ariymanta. Corea suyuykupi hina mana allin t'ukuyniyuq kallarqataq runas allin t'ukuyniyuq. Tukuy suyusmanta Corea astawan rato thaskirirqa ñawpaqman. Chay Corea suyupi hatun milagro ruwakurqa. Kay Bolivia suyunchispipis petróleo tiyan, oro lluqsimun, gaspis kallantaq. Chantapis cocata charpu tukuy imayuq Bolivia suyu kashan. Tukuy ima materialnin tiyan, entonces kay suyuqa ñawpaqta thaskiriman. Hinachu manachu? Tukuy materialnin kanpis chayqa. Ah, mana tukuynin kanchu runaqta. Tukuy ima material kashan, pero q'opa hina choqasqa kashan chayqa. Kay Bolivia suyupi necesitan chay allin t'ukuyniyuq runasta. Coreapi ni imayuq karqa, ni ima material karqachu. Guerrapilla t'unasqa karqa. Pero chay uj Wakin runaj t'ukuynin, allin t'ukuyninrayku uj milagro ruwakun Coreapi. Qankunamanta imayna t'ukuyniyuqchis kashankichis ñawpaman thaskirinaykichispaqqa? Kunan p'unchay imatataq mikhusaq chayqa mana importantechu kashan. Imayna t'ukuyniyuqtaq kawsashanchis? Chay kashan chay kashan importanteqa. Kunan p'unchay choqasunchis chay mana allin t'ukuyninchista. Kunan ch'isi ñuqanchis choqanchisña kay t'ukuyta matikunchu nisqata. Chantapis tifrarinchis t'ukuyninchista atikun nispa. Tukuy wawqi mas ñuqawan khuska niychis. Ujtawan nillasuntaq. Atikun. Atikun. Chay qhipapi phisqa runa mana ninkuchu imatapis. Imatataq paykunawan ruwasaqri? Paykuna hina tiyan runas kay Boliviata qhipaman thaskichej. Kallantaq paykuna hina iglesianchista fracasach. Paykuna hina kallantaq wasisninchistapis t'unayman apaj. Chay hina runasqa hina saqisllapaqa hasta carcelman ima chayanku. Pitaq carcelman chayan? Uj mana atej carcelman chayan. Chay t'ukuywan hina. Chay qhipapi chay phisqa runasta carcelmanchu apasun? Mana chayri? Waj oportunidad qollasunchistaq paykunaman. Paykuna tukuy kallpankuwan ninanku tiyan. Allintachu chayta entiendenkichis? Kallpawan nispa Boliviata qankuna tifrariya atinkichis. Ñuqanchis nacikunchis chay pobrezapi chayqa mana chayqa pecadochu kashan. Ñuqanchis chay pobrezawan wañunchis chayqa chay pecado kashan, porque chayta wawasninchisman saqinchis. Chay ch'in pampapi Medio Orientepi wañunanchiskama llank'arispa ya. Chay pobrezata mana wawasninchisman saqisunchischu. Ñuqa chiqatapuni tukuy kallpawan ñuqanchis kawsanchis. Chayrayku ñuqa qankunata mañaykichis atini nispa ninaykichis, mana chaytapas niyatsankichis qankunaqa. Chay sunquykichista tifranaykichis tiyan. Tukuy kallpawan qankuna ninaykichis tiyan. Wakichisqañachu kashankichis? Ya chay qhipallapi ñuqawan khuska ninkichis. Entiendenkichischu? Atikun. Atikun. Kunan kayniqpi nillaychistaq. Atikun. Atikun. Chay wiraqocha chunchun nirqanku payman ni atikunchu nispa tukuy runas. Pero kay runaqa chimparqa chay imposible nisqankuman. Payqa imposible nirqanku, pero payqa qhawariy atirqa atikunanta. Pay tarirqa Tata Dios qowanchis poderta kay mundota tifrarinanchispaq. Hayk'achus runan wañunata tarikun chayqa, chay wañunamanta kawsarinanpaq hatun kallpanta payqa uqharin. Dios kay wiraqocha Johnman, ministrosmanpis qankunamanpis qosunkichisña. Chay poderninta, hatun poderninta qosunkichisña. Chay poderwan kay kawsayta tifrariyatinchis tukuy imata qosunkichis. Chay poderta Tata Dios qowanchis, chayta mayk'ata qhawariyatsun. Qankuna chukusankichis chaypi mana kuyurispa, chay t'ukuywan matikunchu nispa, matikunchu. Pero qankuna chayta ñawpaqman chimparinki chayqa atikun. Chay ratopi sonqoykichis ukhupi Tata Dios poderninta hap'ikunkichis chaypiqa chayta qhawariyatinkichis. Cheqatapuni Tata Dios tukuy imata qowanchis. Imataq kay creencia kawsay kashan? Ah, chay secreto tari. Corea del Surpi mana kanchu uj grano cafeyllapis. Boliviapi sumaq poqorin cafey. Boliviapi poqorin cafey. Coreapi ni uj granullapis kanchu cafeyqa. Pero kinsa kaq lugarpi kashan Coreaqa cafeta exportarisian. Boliviapi ima nivelpi kashan chay exportación nin? Mana qankuna chayta allin yachankichischu, eh? Coreapi mana café poqonchu, pero kinsa kaq lugarpi kashan exportarisan paykunaqa. Ah, Coreamanqa importanku Africamanta cafetaqa. Chaymanta paykunaqa sinchita mask'arirqanku saboresta sapa suyumanta. Sapa runapis saborniyuq kanku. Alemaniapi tiyan sabor. Asiáticos waj saborniyuq kallankutaq. Europeos waj saborniyuq kanku. Paykuna chay sinchita ñawirispa estudiaspa paykuna café ruwarqanku. Kunanqa tukuy suyusman paykuna exportarsanku cafeyta. Mana paykuna tarpunkuchu mapoqochinkuchu cafeyta, pero kinsa kaq lugarpi karsanku. Boliviapi petroleota urqhullankutaq, Coreapi ni uj gotallapis kanchu petroleomantaqa. Pero uj kaq lugarpi kashan exportación petroleomanta. Ma uj gotallapis kanchu, ma lluqsimunchu ni uj gotallapis. Pero paykuna imaynata exportanku? Ah, paykuna chawa petroleota apamunku, chanta chaykuna paykuna tifrarinku petroleota Coreapi. Chay tukuy pachaman chanta apachinku. Bolipis ashkha petróleo lluqsimun, chayqapunchari. Pero mana kanchu técnicos, mana kanchu chay ruwaq. Coreapi uj kaq nivelpi kashanku exportadores hina. Qankuna autota apaykachaspapis wichayta wicharispa yana lluqsimun automantaqa. Chay yana q'usñiqa sinchi q'aparin. Qankuna yachankichis imaraykuchus hina lluqsimusqanta? Ah, paykunaqa gasolina nivel ura kaq nivelta paykuna apakachanku. Pero Coreapi autosqa mana chay qankuna qhawarinkichis chay q'usñitaqa. Ah, paykuna allinta ruwanku chay petroleonkutaqa. Coreapiqa sumaq kaq gasolinallata apaykachanku. Allin calidadmanta chaykunataqa apaykachanku. Pero uj auto chay yana q'usñita chuqaspa, mana allin kaq gasolinata paykuna apaykachisanku. Chay construcción navalmantapis uj kaq lugarpi kashan coreanosqa. Pero kunan tiempopi Coreapi kashallantaj uj kaj lugarpi kay barcos. Paykuna allin kaj barcosta ruwanku, chayrayku uj kaj lugarpi kashallankutaj coreanosqa. Internetpipis uj kaj lugarpi kasunku, Samsung empresa. Qankunaqtapis kallanchu Galaxy celular niykichis? Ñuqapatapis tiyan celularniy S22 Samsung. 22 imaniyta munan, kay wata 2022 lluqsimun. Qhipan watata ima modelotaq lluqsimunqa? 23 lluqsinqay. Qhipan watata Samsung 22 ofrecellanqataq. Chay empresaqa fracasanman, Imarayku? Paykunaqa ñawpa llank'anantapis apaykachankuman hina qhawakunman, Samsung sapa p'unchay paykunaqa desafiarisanku waj llank'anasta. Sapa wata paykunaqa mosoq modelosta urqhurinku. Paykunaqa sapa wata mosoq modelosta urqhushanku. Chayrayku chay empresa Samsung paykunaqa t'ukuyninkuta tifrarirqanku. Chay empresa Samsungqa paykunaqa yachachina wasisman trabajadoresninkuta churanku, chantatapis trabajadoresninqa tifrarinku t'ukuyninkuta. Paykuna 300 500 kutita llank'arinku. Dios chay wiraqochichun yunta, chay ministro Coreamantapis, qankunatapis, qosunkichis uj poderta kay pachata tifrarinaykichispaj. Kay creencia kawsay kashan, chay Dios poder qowanchis chayta tarinanchispaj. San Mateo 16 t'aqayniyuq 19 chillayniyuq ñawirsunchis. Tata Dios qankunaman llaveta qosunkichisña Diosmanta. Qanman qosqayki hanaq pacha reinoq llavesninta, imatachus kay pachapi watanki chayqa hanaq pachapi watasqallataq kanqa, imachus phaskarinki chayqa hanaq pachapi phasqasqallataq kanqa, nispa nirqa Jesusqa. Filipenses qhawarillasuntaq 4 t'aqayninpi tukuy ñawirsunchis. Tukuy kallpawan ñawirsunchis. Hermanos, mana ninichu ñuqa chay t'inkata taripasqaytaña, astawanri kayta ruwani imachus kawsayniypi ñawpaq karqa chayta qurqani churaspa atisqayta kallapuni kaqta taripanaypaq. Tukuy imata Cristopi atini. Cristo ñuqachiswanqa tukuy ima atikun. Chay t'ukuynintista mana atikunchu chaytaqa supaypata kashan. Qankuna imatachu t'ukurinkichis? Qankuna imata t'ukurinkichis? Atikunchu manachu atikun? Qankuna hanaq pachaman atinkichischu yaykuyta nichu atinkichis? Riyta atinkichis, pero supay nishan atikunchu nispa. Mana qan hanaq pachaman yaykuy atinkichischu, pecadota qanqa ruwanki nishan. Qan imaynata Hanaq pachaman yaykuy atiwaj? Chayrayku supay qankunataqa infiernoman apasasunkichis, t'unasasunkichis. Chantapis Jesusqa qankuna ashkha pecadota ruwankichis kanpis chayqa. Mana hinachu, Jesucristo tukuy pecadoykichista pichanña. Jesucristo llawarin tukuy pecadoykichista pampachan, llimphuchaña. Ari chari? Pichanña chari? Ari. Jesucristo llawarin chaqamantachu pichan pecadoykichista o chikan kapusunkichikrach? Ah, payqa chaqatapuni q'alataña pichan. Mana ñuqanchis pecaduyuqñachu kanchis. Jesucristo llawarnin justo ruwawanchis. Pero supay qankunata ch'awkiyasunkichis pecadores kankichis nispa. Qan pecador ruwanki. Qan pecador kanki. Imaraykutaq supay hinata pecador ruwasasunkichis? Ah, payqa hinamanta ch'awkiyaspa infiernoman apayta atisunkichis. Pecadorqa infiernoman ripunqa, pero justo cieloman hanaq pachaman ripunqa. Arichu manachu? Jesús qankunata ruwasunkichis justos, pero supay ruwasasunkichis pecadores, chantapis infiernoman pusasunkichis. Mana qankuna ch'awkiyasqachu kanaykichis tiyan. Sapa p'unchay iglesiaman risanku, perdonaway pecaduyta, perdonaway nispa. Qankuna pecaduyuq kani ninkichikqa, mayman rinkichis? Infiernoman. Supay hinata ch'awkiyasunkichis, llakikushankichis chantapis. Pero Jesús llawarniwan Jesús pichawanchisña tukuy pecadonchismanta. Romanos ñawirillasuntaq. Romanos 13, iskay chunka kinsayuq aqayninpi qhawarillasuntaq. Tukuy runas pecadota ruwanku, chayrayku pecadores kasanku. Versículo 23 ta tukuytawan 24 yaykuspa, pitaq ñawiriyta chayta munan? Pitaq ñawirinman? Romanos 15 t'aqayninpi. Ñawpaqman lluqsimuy. Romanos 23 24 nisan, hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchanmanta kacharichisqa kasqankurayku. 23 nishan pecadores kasqaykichista tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninmanta mana taripayta atinkuchu. Pero 24 ninpi nishan hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchanmanta. 33 ñawirispa pecadores kasanku. 24 ñawirispataq justos kanku. Supay qankunata pecadores ruwasunkichis. Pero Jesús llank'arisan qankunapi justos kanaykichispaq. Supaytaq llank'ashan qankuna infiernoman rinaykichispaq. Pero Jesús hatumay llank'arisan hanaq pachaman rinaykichispaq. Chay t'ukuyta mana ruway atinkichu, supay chaytaqa churasunkichis. Cheqatapuni chay t'ukuyta choqanaykichis tiyan, mana atinichu nispa sonqoykichispi kan chaytaqa. Chayrayku wawqe mas atikunchu manachu ruway? Boliviapi atikunchu manachu? Ari, atikun. Qankuna atinkichischu hanaq pachaman yaykuyta o infiernomanchu? Ari, hanaq pachaman yaykunkichej. Qankuna salvacionta hap'ikunkichischu manachu? Ari, supay ch'awkiyasunkichis mana salvacionta hap'inaykichispaq, pero Jesucristoq llawarnin salvawanchisña chaymantaqa. Chay creencia kawsaypis kashan tari chay Tata Diospaq poder quwasqanchis tukuy ima ruway atinchis. Confiayqa creeyqa kashan Tata Dios chay poder quwasqanchistaña tukuy ima ruway atinchis. Tukuy imata atini Cristopi kallpa quwasqanrayku. Tata Dios chay poderta qankunaman qusunkichisña. Chantapis salvacionta qusunkichisña. Chantapis qusunkichis hanaq pachapi reinota. Chantapis pichaña tukuy pecadoykichisá. Chantapis quwanchis tukuy kusiyta. Tukuy ima materialta qullantaq Boliviapi. Imatataq mana qusunkichischu qankunaman kay Boliviapi? Dios nin tukuy imata qankunaman quykichisña nispa. Pero imarayku qankuna nisankichis, imaraykutaq maquwanchu nispa. Imaraykutaq nisankichis mana kapuwanchu nispa. Imaraykutaq nisankichis mana salvacionta quwanchu nispa. Imaraykutaq pecador kani nispa nisankichis. Imaraykutaq parlasankichis mana hanaq pachaman riyta atinichu nispa. Ah, supay ch'awkiyasunkichis. Kunan ch'isi mana pipis infiernoman yaykunmanchu. Imarayku? 2000 wata qhipapi Jesucristo llawarninta t'akarqa, hinata pecadonchista pichawanchis. Jesucristo niqta tukuy hanaq pachaman yaykuy atinchis. Kay creencia kawsay kashan qhawari Diospaq hatun atiyninta quwasqanchista tukuy ima ruway atinchis. Chay wiraqocha John tinkurqa hatun dificultad, pero payqa nirqa atikun nispa. Wañuna ñawpaqinpi kasaspa chaypi ñuqanchis qhawariy atinchis hatun kallpayuq kasqanchista. Imaraykutaq hina ñuqa kawsakurqani chay t'ukuywan mana atinichu nispa. Imaraykutaq hina kawsarqani mana atinichu nispa. Chayqatapuni Dios quwanchis chay atiyninta tukuy imata atinchis ruwayta. Imaraykutaq ñuqa t'ukurqani pecador kaspi nispa. Ah, ñuqa t'ukurqani mana salvación hap'isqayta. Imaraykutaq hina ñuqa t'ukurirqani mana hanaq pachaman yaykuyta atinayta. Hinata chayqatapuni supay hinata ch'awkiyasurqachis. Chayqatapuni ñuqanchis ukhupi ni pipis infiernoman yaykunqachu. Chayrayku kunanqa ujllata ruwanaykichis tiyan. Kunan ch'isi choqanaykichis tiyan chay t'ukuyta mana atinichu nispa sonqoykichismanta wasiykichisman kutirispa. Entiendewankichischu qankuna chayta? Qankuna atikunchu manachu ruway? Boliviapi atikun. Iglesianchispi atikun. Kunanqa ñuqa kani justificasqa. Manaña pecadorchu kani. Makiykichis uqhariychis. Makiykichis uqhariychis manaña pecadayuq kaqkuna. Justificasqaña kani nispa makiykichis uqhariychis. Kunan hanaq pachaman yaykuy atini. Salvacionta ñuqa hap'ikuni. Makiykichis uqhariychis kunan. O makiykichista apaqaychis. Qankuna ukhupi, a ver, mananaq salvación hap'iqa makiykichis uqhariychis. Pecador, pecador kani nispa, a ver, makiykichis uqhariychis. Makiykichis uqhariychis pecadayuq kaqkuna. Niyuqpis kanchu, aleluya. Hinataq creenaykichis tiyan. Chantapis manaña supaywan ch'awkiyasqachu kanaykichis tiyan. Supayqa laqha ukhuman apasonqachis. Kunanmanta pacha ñuqanchis ruwayta atinchis. Boliviapis atinchis ruwayta. Amén. Kunan tukuchanchis kaypi. Kunan orasunchis. Tata Dios, Pachi. Tata Dios qowanchis Jesucristota sonqonchispi. Tukuy imata atini Cristo kallpata qowan chaypi hinata nisawanchis. Chiqatapuni ñuqanchis kunankama chay tukuywan tiyanchis wisq'asqa ama atinichu nispa. Kunanmanta pacha ñuqanchis chuqanchisña chay tukuyta mana atinichu nispa chaytaqa. Kunanqa ñuqanchis hap'ikunchisña kay salvacionta. Kunanqa kanchis justos. Kunan atinchisña hanaq pachaman yaykuyta. Boliviapi atikun tukuy imapis. Chiqatapuni wawqi mas kasanku kay lugarpi, entonces paykuna naqta cambio kanqa kay Bolivia suyupi. Ñuqanchis cambiasunchis Boliviata. Chantapis Bolivia suyu cambianqa evangelioman tukunqa. Chantapis ñuqanchis chuqasunchis tukuy runasta mana atikunchu nispa. Gracias ta qoyki Tata Dios Boliviata bendecisqaykimanta. Señor Jesucristo sutinpi orakuyku. Amén. Tukunchis pachi, gracias ta qoykichis. Y a su nombre, iglesia, y a su gloria, aplaudimos a nuestro Dios. Todos los bendecidos, aplaudimos a nuestro Dios. Gracias, Señor, gracias, Señor. ¿Cuántos somos bendecidos? Levanten la mano. A ver, nos han enseñado a levantar la mano, ¿verdad? También nos hemos aprendido a eliminar la mediocridad.